Yuav peb lus txwm coj mus noj na. Txiv maj kev mas zoo nkauj kawg no. Txaj luj no. Ib lus yog 45 npam ne. Yuav ob lus txwm coj mus noj seb. Sab tom no muaj cov qab qab yuav ib pob qhob noom ko na. Qhob noom tsis tsawb. Qhob noom. เท่ากันครับ 25 บาท เท่ากันครับ ครับผม Khoom ntau ntau qab qab na mas qhov no nyob ze ze Naj Khoom na. Naj Khoom ntsag nuav na. Coj peb mus saib Naj Khoom na. Ntsag nuav tej Naj Khoom na. Ntawm nuav es nkhaus, qhov nuav es tsis pum lub pom tsoob nrog tsoog xwb na. Sab tim yog Nplog teb na. Qhov no yog ib qho chaw nyob saib Naj Khoom kuj zoo zoo nkauj hab na. Muaj vas vag no ntshe tau vas vag tib plag cov no. Tus txiv tsev na tuaj ncig ua si, tuaj txug tom ntug dlej Naj Khoom na. Nws nqhis dlej no yuav hau ib pas dlej tso. Sab sab ces nyob no su saib Naj Khoom ib plag no. Su saib Naj Khoom ib plag es mam li moog no na. Yuav tau txwv ces noj txwv, ib ob nam txwv noj txwv ces saib Naj Khoom ib plag no. Tsam no mas yuav tau ib lus txiv maj kiab hab ib pob txiv tseeb hab dlej na. Kuv tus txiv tsev mas taug kev mas nyam noj khoom txom ncauj kawg tus no. Koj noj puas qab? Tau tas puas twb muab koj sim. Lub txiv dlaaj kawg yom, ntxim qaab kawg os. Dlaaj dlaaj, hom dlaaj dlaaj li no mas has qaab os. Yog hom dlaaj dlaaj dlawb dlawb muag mas tsis tshua qaab. Tsis qaub los qaab tshaj. Koj ho noj es kuv mam tsom koj saib. Koj noj xwb tau. Qaab tshaj. Thaij koj. Tuaj ncig ua si os, lam tsom tsom no peb lam saib ua ke na. Saib Naj Khoom no, nws has tas nws tuaj txug no tes yuav saib dlej Naj Khoom na. Ob hnub no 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 li. Ncig ua si txug no.